Já, þá ætlum við að tala um stæðværabreytur í föllum. Stæðværabreytur eru kallaðar á ensku local variables. Sko, breytur sem við skilgreinum inn í föllum, þær eru stæðværar í fallinu. Það er að segja, það er ekki hægt að nota eða vísa í þær fyrir utan föllin. Fall er raunverulega eins og share block og breyturnar gildisvið þeirra, það er það sem heitir ensku scope, gildisvið breyturnar er inn í fallinu, ekki fyrir utan fallið. Breytur sem eru skilgreindar í main fallinu eru líka staðvarar gagnvart main fallinu. Það er ekki hægt að nota þær fyrir utan meinfallið. Það gildir við alveg saman hvort við erum með meinfallið eða annað fall. Þannig að við tökum hérna dæmi. Hér er verið að skilgreina breytu average p og hún er staðvar inn í meinfallinu. Það er ekki hægt að nota hana inni, eða fyrir utan meinfallið, til dæmis inni í einhverju öðru falli. Sjáuðu þið síðan að hér erum við að kalla á fall sem heitir sTotal með þremur viðföngum, minCount, maxCount og podCount. Og þetta fall sTotal skilgreinir sína eigin staðværu breytu average p sem er þá ekki aðgengileg að utan. Það er verið að nota þessa breytu hér inn í fallinu sTotal eingöngu til þess að reikna út eitthvað gildi sem að síðan er skilað hér á lokum eða hefur áhrif á skilagildið. Þannig að average p breytan hér er ekki aðgengileg fyrir utan. Það vill bara svo til að það er verið að nota sama nafn hérna. Það er ekkit sem að kemur í veg fyrir það. Takið eftir hér stendur double average p sem er notað inn í skilgreint inn í meinfallinu og double average p sem er skilgreint inn í fallinu sTotal. Það er allt í lagi að nota sama nafnið. Þetta eru bara ekki sömu breyturnar. Nú, við höfum hingað til ekki tala það sem heitir víðværir fastar, global constants. Það eru fastar sem eru aðgengilegir meir en einu falli og líka aðgengilegur meinfallinu. Til þess að gera fasta aðgengilega öllum föllum í forritun okkar, þá þurfum við að skilgreina þá fyrir utan öll föll. Það er að segja, bæði fyrir utan öll föll sem við skrifum og öll föll eins og hérna meinfallið. Og við þurfum að skilgreina áður en við byrjum að nota, áður en eitthvað fall byrja að nota það. Tökum dæmi hér. Hér sjáum við að hér er verið að skilgreina fasta, það stendur const double p saman sem 3.14159. Skilgreiningin á þessum fasta á sér stað áður en nokkur skilgreining á falli á sér stað. Síðan kemur yfirlýsing á falli, double area, sem að væntalega nýti sér þennan fasta og double volume sem að nýti sér þennan fasta líka. Meinfallið kallar á area of a circle og þar sé flatamál rings og volume of a sphere eða rúmmál kúlu og þau tvö föll vísa í fastan pi. Hér stendur return pi er sama sem power radius 2, þar að segja pi sinu radius í öðru, það er flatamál í fyrra tilvikinu, það er flatamál rings og í seinna tilviki þá er það 4 delt með 3 sinnum pi sinnum radius í þriðja veldi sem er flatamál kúlu.
sem er rúmmálkúlu segi. Og bæði þessi föll er í á voljum nýta sér þannig fasta pí sem er skilgreindur fyrir utan föllin. Þannig að þannig er hann aðgengilegur báðum föllunum. Við aðeins hoppum hérna inn í CodeBlocks. Þá ég búin að hlaða þessu forriti hér, 4.2, inn í CodeBlocks. Hérna er skilgreiningin á fastanum. Síðan er þessum tveimur föllum area og volume líst yfir. Hérna er yfirlýsingin á þeim tveimur, takið eftir að útfæslan er ekki hér. Síðan kemur meinfallið, þar sem við köllum á þessu föll, við köllum annars vera á area hérna fyrst og sendum inn viðfang sem heitir radius sem búir að lesa inn af skjánum. Hann er lesin inn hér, síðan inn er radius of both. Og síðan köllum við á volume fallið og sendum líka radiusið þar inn til þess að ná í rúmmálið og skrifum síðan út niðurstöðuna. Skilgreiningin á föllunum er síðan hérna fyrir neðan á eftir meinfallinu þar sem við erum að vísa einmitt í pí. Þannig að við keyrum þetta eða þýðum það fyrst og keyrum þá hérna spurt enter a radius to use for both a circle and a sphere og segjum að við séum að radius upp á 5 og þá kemur hér radius er saman sem 5 inches area for circle 78.5397 og volume er 523.598 Tækið eftir því að það sem við fáum tilbaka eftir að við köllum á area-fallið er breytan, er gildi sem við setjum inn í breytuna area of circle og þetta er doppul vegna þess að tægið á area er doppul. Tægið á area skilagildið er doppul og area of a circle er skilgreint sem doppul hér í meinfallinu. Sama gildir voljumfallið, tægi sem það skilar er líka doppul og við tökum við því með doppul breytu hér, volume of a sphere. Þannig að þetta var dæmi notkun á víðværum föstum, global constants. Nú síðan það kemur kannski ekki óvart að það er til eitthvað sem heitir global variables eða víðværa breytur líka. En það er eitthvað sem við svona notum tiltölulega sjaldan og reynum að forðast vegna þess að þeir hafa oft í förmið sér, eða þessar breytur hafa oft í förmið sér villur, þar sé að mismunandi föllu til dæmis að breyta gildunum á víðværum breytum, að ef að breyta er víðvær, þá geta einmitt hinn mismunandi föll breytt eða vísað í breytuna. Breytan er ekki skilgjönd inn í neinu falli, hún er víðvær breyta og þar með aðgengileg öllum og það hefur ákveðna villuhættu í förmið sér. Þannig að það er svona almennt talið að það að nota víðværa breytur geri forrit erfiðari þess að skilja og viðhalda. Þannig að við mælum ekki með því að það sé notað í miklu mæli. Nú aðeins meira þessa leppa. Sko leppatnir sem við skilgreinum í þegar við erum að lýsa yfir forritið að skrifa function headerinn. Þetta er raunverulega ekkit annað en þeir eru raunverulega staðverðir í fallinu. Við notum þá á sama hátt eins og þau hefðu verið skilgreindir inn í fallinu sjálfu. Ef við tökum dæmi hér, hérna erum við að kalla á hér erum við meinfall sem að kallar á fallið phi með tveimur viðföngum hours og minutes. Nú, phi fallið sjálft er skilgreint þannig að það tekur við tveimur leppum hours worked og minutes worked. Þessi tveir leppar, þeir haga sér raunverulega eins og staðværa breytur inn í fallinu. Það er að segja að við getum vísað eða notað á í fallinu, þeir eru notaði hér til þess að
að reikna eitthvað út. Hérna kemur hours worked sem er 60 plus minus worked. Og reyndar er að þannig að þegar við erum búin að reikna þess að segja þá setjum við skilagildi inn í minus worked. Þannig að hérna sjáum við til dæmis að þessi leppur sem er skilgreindur hér í function hausnum, hann haga sér bara eins og hver önnur breyta sem að falli hefur aðgang að. Þó að við breytum gildi á henni hérna, minus worked, þá hefur það engin áhrif á breytuna minutes sem við sendum inn sem við fangum uppalega. Hún er síðan skrifuð úttakið eftir hér. Ástæðan fyrir að þetta gengur upp, þetta að það að breyta gildun á leppnum inn í fallinu hefur ekki áhrif tilbaka í það fall sem kallaði, er vegna þess að við erum að nota það sem heitir call by value mechanism. Það er að segja að þegar við köllum á fallið, þá fær leppurinn það gildi sem að viðfangið hefur í fallakallinu. Þannig að gildi á viðfanginu er afritað yfir í leppin. Þetta er það sem heitir call by value. Gildið, call by gildi. Gildið á viðfanginu er afritað yfir í leppin. Ef við aðeins kannski stöldrum við þetta aftur, þar sem ég sagði að gildið á viðfanginu er afritað yfir í leppin. Sko minutes hér hefur eitthvað að gildi sem að búið er að lesa inn af skjánum. Það gildi er afritað yfir í þennan lepp hér minus worked. Þannig að breytan minus worked hefur sama gildi og minutes. Síðan bara vinnum við með það gildi hér inni og breytingin sem á sér stað hér inni hefur engin áhrif á breytuna minutes hérna fyrir utan vegna þess að við erum að nota call by value mekanisma. Það eru til aðra aðferðu við parameter passing eins og það heitir eða stikunum færi breytna sem við munum skoða síðar. Sérst aðra aðferðu heldur en call by value. Nú, við höfum verið að nota namespaces og við höfum set using namespace std fremst í forritið og eftir include iostream. Við getum raunverulega set using namespace std inn í fall líka. Og það gerir okkur kleift að nota einmitt mismunandi namespace í mismunandi föllum. Hérna sjáum við til dæmis að using namespace standard er ekki á eftir iostream hér heldur inn í mainfallinu. Og síðan er verið að nota using namespace inn í föllunum sjálfum líka. Í þessu tiltekna dæmi hefur það í raunin ekki upp á sig að gera þetta svona vegna sem við erum alltaf að nota sama namespaceið. En ef við værum að nota mismunandi namespace sem við sjáum mættilega dæmi síðar á enninni, þá getur verið gott að geta gert einmitt þetta. Nú, hér er dæmi fall sem að reiknar út enrobmert. Skulum aðeins kíkja á það. Í yfirlýsingu fallinu þá þarf að koma fram muniði tagið sem í þessu tilviki er integer, nafnið á fallinu og tagið á leppunum í þessu tilviki. Þetta tekur inn integertölu og skilar af sér integertölu. Í skilgreiningun á fallinu þá endurtökum við function headerinn og síðan þurfum við að skrifa meginmálið. Í þessu tilviki erum við með breytu sem er staðvær, int product sama sem 1 og við skrifum hérna vællykju á meðan n er stærri 0, það sé n sem kemur inn er stærri 0, þá segir við product er sama sem n sinni product af því að n hrópmert er samkvæmt skilgreiningu 1 sinni 2 sinni 3 upp í n eða ef við förum hinna leiðina n sinum n mínus 1 sinum n mínus 2 niður í 1 og það er umlega það sem er gert hérna í vælíkjunni. Við byrjum í n, við lækkum síðan n sérkvært síðan alveg þangað til n komir umlega niður í 1, þá hættum við og þá höfum við hér margfeldið n hrópmert í þessari breytningu í þessari breytu product í lokin. Nú, það síðasta sem við ætlum að
nefna hér er það sem heitir overloading function names, fjölbinding fallanafna. Hvað er það? Já, það er sá mekanismi sem að C++ býður upp á að vera með fleiri en eina skilgreiningu fyrir sama fallanafnið. Og þetta getur verið gott að gera ef maður vill kalla á föll eða fall með mismunandi fjölda viðfanga. Þannig að ef við viljum gera svona, þá þurfum við að vera með fleiri en eina skilgreiningu fyrir tiltekið fallanafn. Tökum dæmi, segjum að við skrifum fall fyrir meðaltal, average, sem tekur tvær dobbul tölur. Þá myndum við gera það svona, dobbul n1, dobbul n2 og við skilum n1 plus n2 deilt með tveimur. Nú svo getur verið að við viljum hafa þann möguleika að reikna meðaltal af þremur tölum. Þá getum við búið til nákvæmlega sama fall, fyrir ekki búið til fall með nákvæmlega sama nafni, en með þremur viðföngum í stað fyrir tveimur. Og þýðandinn, hann athugar hver fjöldi viðfanga og tag þeirra er þegar hann ákvarðar á hvort fallið ætlar hann að kalla. Þannig að ef við köllum í forritun okkur á AV 10,2030, þá veit þýðandinn að við erum að kalla á AV fallið með þremur viðföngum en ekki tveimur og þar með veit hann að það er þessi hérna þetta meginmál þetta body sem á að keyra sem sagt skilgreining númer 2 á fallinu og það sem það þarf þá að hafa í huga er að svona fjölbinding falla eða þegar maður overloadar fall þá verðum við að hafa mismunandi fjölda af leppum eða að minnsta kosti eitt er að þarf að hafa mismunandi tag. Nú, í bókinni fjallaðum forrit sem að hefur með hérna útdætninga og stærð á flatamál á pitsum að gera. Það var raunverulega umfjöllunum það í kafla 4.4 sem ég ætlaði nú að bara láta ykkur lesa og hér aðeins dæmi overloading í tengslum við það líka. Og ég ætla að láta ykkur kíkja á það sjálf. Nú, síðan hérna vil ég nefna það að það er þýðandinn, hann getur gert fyrir okkur sjálfkrafa, breytt högum sjálfkrafa, gefum okkur til dæmis það að við séum með skilgreining og falli, double MPG, sem að tekur inn tvær breytur annars vegar miles double og gallons double og skilar miles deilt með gallons. Þá er spurningin, hvað ef við köllum á MPG með integer konstöntum en ekki með double? Nú, í þessu tilviki mun þýðandi þá breyta integer föstunum okkar úr integerum í double til þess að við getum raunlega vegna þess að falli tekur við double en ekki integer. Þannig að þessu verður breytt í double 45,0 og 2,0 í staðinn fyrir integerana 45 og 2. En þá er spurningin, hvað gerist þá ef við vegum annað fall, þar að segja að við erum búin að fjölbinda þetta nafn og við vegum annað fall með sama nafni sem heitir MPG líka, en það tekur við integerum. Og við köllum núna MPG með 45,2. Þá eru tveir mögulegar. Annars vegar á að kalla á fallið okkar MPG sem er tekur við integerum eða fallið MPG sem tekur við dobbultölum. Og þýðandinn hann velur kannski eðlilega það fall sem að passar einmitt við tagið á viðfengunum. Þannig að í þessu tilviki þegar við kallum á MPG 45,2 þá mun hann kalla á fallið okkar hérna measure of perfect goals sem að tekur við integerum en ekki með double. Þannig að það sem þarf kannski að þess að passa sig á að er að nota ekki sömu fallanöfnin fyrir föll sem að eru ekki á einhvern hátt tengt.